チュルク書語について分かりやすく解説ということで、今回の動画を始めさせていただきます。皆さん、チュルク書語という言葉を聞いたことはあるでしょうか？チュルクという言葉はトルコ語で表記するとトゥルクとなりますが、もう少し一般的に表すとトルコ系ともなります。トルコ共和国も含めてトルコ系言語をここではチュルク書語と呼ばさせていただきます。チュルク書語はどのくらいの言語があるのでしょうか？今回主要な26言語を紹介させていただきます。26言語の話者数はおよそ1億8000万人となり、日本語話者を大きく上回ります。チュルク書語の中で最も話者数が多いのはトルコ語です。2番目はアゼルバイジャン語、3番目はウズベキ語です。その次に多い言葉として独立国家を持たないウイグル語、タタール語が続きます。棒グラフで比較するとトルコ語が圧倒的に多いことがわかります。話者数が少なくなるほど存続が危ぶまれる傾向にあります。独立国家の公用語としてはキルギス語が最も少ない言語と言えます。チュルク書語のグループ分けはこのようになります。チュルク書語の共通の祖先の言語チュルク書語からチュルク語群とオグール語群へ分かれ、チュルク語派からオグズ語群、アルグ語、キプチャク語群、カルルク語群、シベリアチュルク語群へ分派していったと思われます。主要4語群について説明します。オグズ語群。オグズ語群の分布は、西はヨーロッパのバルカン半島から東は中国にまで及び、1億2000万人以上の話者を持った最大の語群と言えます。チュルク書語の中でも南西に位置し、トルコ・アゼルバイジャン、トルコミニスタン、イラン・アザールバイジャン地方、イラク北部、シリアなどの地域において、主にトルコ語、トルクメン語、アゼルバイジャン語などの言語が話されています。8世紀、オグズ族はアルタイ山脈方面から中央アジアへの移動を開始し、中央アジア及びホラズムへ分布域を広げると、中東欧州にまで勢力を伸ばしました。オグズの名称は時代とともにトルクメン、セルジューク、アゼルバイジャンなどへ変化していき、後のオスマントルコはそれらの後裔であると言えます。キプチャク語群。キプチャク語群の分布はリトアニア、ウクライナから中国にかけて広がり、2500万人以上に話されています。カルルク語群。カルルク語群はウズベキ語、ウイグル語が組まれ、2800万人以上に話されています。シベリア・トゥルク語群。シベリア・トゥルク語群は主要な語群のうちの一つです。ユーラシア大陸の北東にバラバラに分布しており、小規模の言語が多いことから、消滅危機言語が多いのが特徴でもあります。サラール語。サラール語は中国のチンハイ省と甘粛省の一部に住むサラール族が話す言語です。トルコ語やトルクメン語などとともにオグズ語群に含まれ、地理的にはるかに隔ったトルコ語との間でも相互理解がある程度可能です。サラール族の先祖は14世紀に西のサマルカンド方面から移住してきたとされています。文字表記はアラビア文字を用いていましたが、2008年7月からは中国政府の制定したラテン文字表記も並立して存在しております。TB30'ların uğuş bildirişi TB30 Salır Yigitleri Birleşiki 2010 yıldan başlayan yangi salırlardan uğuşudur. Bu TB30 yazıklar dünya hem Türk dillerle birleşir. Salır Yigitleri Birleşiki öğrencilerime Daşi devletteki arkadaşlarla bu uğuşunu yakçoklandırdı. Dünya Türk diller içinde görüntürdü. Salır oğul kızları men soyundu. Bundan arda
Biz tibi otuzdan daşı başka oğuşunu işletmez. Nenkesin bunu bilgisidir. トルコ語。トルコ語はアゼルバイジャン語やトルクメン語と同じチュルク諸語のオグズ語群に属する言語です。チュルク諸語のうち最大の話者数を持ちます。トルコ語の話者が最も多いのはトルコ共和国であり、人口の約3分の2を占めるトルコ人の母語であるほか、公用語ともなっているため、約8500万人のトルコ国民のほとんどはトルコ語を話すことができます。キプロス共和国もギリシャ語と並んでトルコ語を公用語としていますが、実際にはキプロス紛争の結果、1974年に国が南北に分断され、島の北部を領有している北キプロストルコ共和国約33万人の国民のほとんどをトルコ人が占めるようになったため、トルコ語が唯一の公用語となっています。このほか、ブルガリアには約100万人、ギリシャに約15万人、その他マケドニア共和国やコソボにも母語話者がいます。アラビア語、ペルシャ語からの借用語が極めて多いほか、日常語にはブルガリア語、ギリシャ語など周辺の言語からの借用語も多く、近代に入った外来語にはフランス語からのものが多いです。トルコ語の表記にはラテン文字が用いられます。ただし、トルコ語表記には Q、X、W の3文字は使用されず、チェ、シェ、ユムシャッケ、ウ、ウの6文字が追加されているため、トルコ語のアルファベットは全29文字で構成されています。Ve Kocagöl köyünden geçtiklerinde annemler Kazak evlerine uğruyorlarmış. Onlar sazdan evde oturuyorlar. Aynı şu Gogol'un Taraz Bulba filmi var. Kitabı var daha doğrusu. Filme çekilmiş. Oradaki anlatılanlar gibi yani saz evlerde yaşıyorlarmış Kazaklar Kocagöl'de. Çünkü gölün sazını biçiyorlar. Onları tabii çatılarda da kullanıyorlar. Ve çok çalışkan insanlar olduklarını söylüyordu annem. Çünkü sabah erkenden güneş doğmadan kalkıyorlar ve balık tutmaya. Çünkü geldiklerinde gölde balıkçılık faaliyetleri dahi yokmuş Manyas Gölü'nde. Kazaklar bölge insanına da balık tutmayı öğretiyorlar. Gölün sazını biçiyorlar, sazları biçiyorlar. Hasır yapıyorlar yerlere yaymak için şilteler. Hasırı bilirsiniz değil mi? Böyle yere sazdan hasırlar yapıyorlar. Papir dediğimiz Kazaklar. Samanla mı? ガガウス語。ガガウス語はモルドバ共和国のガガウス自治区を中心にウクライナ、ルーマニア、ブルガリアなどに住むガガウス人が用います。話者数は15万人程度です。ガガウス自治区の公用語です。トルコ語と同じくオグズ語群に属し、地理的に近いクリミア・タタール語などのキプチャク語群よりもトルコ語に近いのですが、トルコ語とは文法や語彙が異なるため別言語とされています。トルコ語では原則的に動詞が文末に来るのに対し、ガガウス語は語順が自由で動詞が文頭文中に来ることが多いです。またガガウス人はキリスト教徒ということもあり、スラブ語などからの借用語が多いのも特徴です。Gagavuz radyoda, televizyonda haberleri veririz 4 dilde. Onlardan ta çoğu Gagavuz dilinde, için Gagavuz bölgesi. Sonra da biz o insanlar angıları, millet azınlıkları angıları çalışırlar, angıları yaşarlar Gagavuzya'da. Bulgarlar, Moldovanlar, Ruslar, onlara da veririz, yaparız program. Çünkü bizim Gagavuz radyo televizyon kanalında yazılı, hani bizim kompanya lazım çalışsın insana. İnsanın her bir bakmarak onların illarına kendi istedikleri var. Uşaklar için program yaparız. Yaşlı insanlara yaşlı. Onlara daha çok sağlık için yaparız. Böyle nece derler moral programlarımız da var. アゼルバイジャン語。アゼルバイジャン語はトルコ語やトルコメン語と同じトゥルク諸語のオグズ語群に属し、アゼルバイジャンの公用語でもあります。イラン北西部にも多くの話者がおり、イランにおいては単にトルコ語と呼ばれることもあります。その他、ジョージア、イラク北部、トルコ、
ロシア連邦内のダゲスタン共和国などにも話者が分布しています。トルコ語によく似ており、トルコ語話者の中には特に予備知識がなくても会話をおおむね理解できた者もいるようです。語彙や文法においては、ロシア語やペルシャ語、アラビア語の影響も大きい。トルコ語と異なり、言語純化運動が行われなかったため、オスマン語由来の単語や表現も多く残っています。表記はアラビア文字が使用されていましたが、1929年、アゼルバイジャン共和国はラテン文字による表記を導入し、さらに1940年以降、キリル文字を元にした聖書法に改められました。1991年に再びラテン文字による新しい聖書法が制定され、移行期間を経て2003年1月にはキリル文字による表記は廃止されました。イランでは現在でもアラビア文字を、ダゲスタン共和国ではキリル文字を利用しています。Özümü təqdim etmək istəyirəm. Mənim adım Azərdir. Mən Tokyoda bir kompaniyada işləyirəm. İdarəyə metro ilə gedirəm. Mən apartamentdə tək yaşayıram. Mən yeməyi özüm hazırlayıram. トルクメン語はトルコ語、アゼルバイジャン語と同じチュルク諸語のオグズ語群に属し、トルクメニスタン、イラン北東部、アフガニスタン北西部などの地域で話されています。トルクメン語はトルクメニスタンの公用語に制定されています。トルクメン人が話すトルクメン語は部族ごとに方言的な違いがあり、トルクメニスタンでのトルクメン語の標準語はテケ部族の方言に基づいたものが用いられています。同じオグズ語群のトルコ語、アゼルバイジャン語とは音韻、形態において差異が存在します。サハ語と同じくトルクメン語はチュルク祖語の長母音が継承されていますが、一秒を除いて母音の長短の区別は文字表記に反映されていません。トルクメン語が文字によって表記されるようになった時期は比較的遅く、1940年以降、キリル文字によって表記されていましたが、トルクメニスタン独立後に独自のラテン文字、アルファベットが制定され、ラテン文字にいくつかの変更を加えた文字が使用されています。Okuvchilar mektepte peydalı ve kızıklı zatları öğrenirler. Göktepe Ova'dan. Bu avtobus Göktepe'ye gidiyor. Men Göktepe'de yaşıyorum. Men Aman'a soğuk verdim. Sen nereye gitmeli? Ben mektebe gitmeli. Samalot Mara gidiyor. Men Kaşri doğruyorum. Şu yığınak var. Sen yığınağı başlayacak mı? Men kitap okudum. カシュガーイ語。カシュガーイ語はトルコ語、アゼルバイジャン語と同じくチュルク諸語のオグズ語群に属し、主にイランのファールス州に居住する民族集団カシュガーイ族によって話されています。話者の推定人口は94万人です。カシュガーイ語はアゼルバイジャン語に近縁であり、その方言であると考える言語学者もいます。イラン国内のアゼルバイジャン語と同じくカシュガーイ語もまたペルシャ式に改変したアラビア文字を用います。カシュガーイ族はペルシャ語も話し、それを書き言葉として用いています。Şuraya doğru yüklemeyi bilir faiz. Saraydan abi da. Öyle bizim de buraya Siriz abiyle. Senin köçen dışına var. Hayır, gidek gel mesela. Hop ki evlerimizi yükledik. Tamam ettik. Döndüler doğru yüklemeye ki bir yağış iltifan yanına. Daha biz kaçtık girdik otağa. Ot ettik. Yak kestim elimize. Yükledik, ruh ettik. Daha nabız olduk. Daha maaşlar ruh etti. Her ne evimize yağış vura. Özümüz de
Cümle de yapıldık peykancaya. Peykancaya gah böyle gider, gah böyle gider. Elə liz yedi tez çattık caddaya, caddaya hayli yolu da gördüm benim. ハラジ語。ハラジ語はイランで話されるチュルク諸語です。古いチュルク語の要素を多分に含んでいるものの、ペルシャ語化された言語でもあります。1978年には、テヘランから南西にある50の村で2万人の人々によって話されていました。現在の話者は5万2000人です。150の起源不明な語彙があります。ハラジ語はアルグーという古いチュルク語の子孫でもあります。11世紀の辞書学者マフムード・カシュガリーは初めてハラジ語を文字化した人物であり、それは今日のハラジ語と最も一致しています。ハラジ語を再発見したゲルハード・ドーファーは、この言語が共通チュルク語派の中の最初の分派であることを示しました。Rahmanirrahim bilayda hazır qayşadak kede kim qayber kim hazırır. Hüseyin Abbas. Xeyrullah Nazarali. Bəli. Hasani Hacı Hüseyin. Bəli, Mirza. Feyzullah Qulam Rıza. Bəli. Zuhurullah Erbaquli. Bəli. Muhammed Hüseyin. Muhammed Hüseyin. Bəli, Mirza. Murad Hüseyin Ali. Çalmadık Mirza. Bu kim? クムク語。クムク語はタタール語やカザフ語と同じチュルク諸語のキプチャク語群に属する言語です。話者はロシアのダゲスタン共和国などに居住するクムク人であり、その話者数は42万人です。クムイック語とも表記されます。ユネスコが発表する消滅危険度評価では脆弱とされております。 Uyune barıp eşitken görgenini Abdülkerim'e de aytıp Habibat'a yazığı çıkıp Allah'a özlege bergen yaxşılıkka tüyünüp ulu şükürlük etip duradı. Kızardaşına yazığı çıkıp Allah özlege bergen yaxşılıkka süyünüp ulu şükürlük etip duradı. Özübüzge tarık zatlanı kaygısın özübüz etmesek bizge başkalar avara bulmaslar. Meni 2 kızım var. 13 yıl 14 yıl. Onlar okuy 8. klasta. カラチャイ・バルカル語。カラチャイ・バルカル語はタタール語やカザフ語と同じチュルク諸語のキプチャク語群に属し、ダゲスタン共和国のクムク語に近縁とされます。北カフカスのカラチャイ・チェルケス共和国、ババルダ・バルカル共和国に居住するチュルク系民族のカラチャイ人、バルカル人によって話されます。話者数はロシア連邦国内で約30万人と推計されており、中央アジア諸国やトルコ共和国にも話者がいます。カラチャイ・バルカル語の文章語はカラチャイ方言に基づいて制定され、1920年にアラビア文字、1924年にラテン文字、1936年にキリル文字による聖書法が制定されました。ユネスコが発表する消滅危険度評価では脆弱とされております。Rossiyada iç işle orgalada kulluk etkenlerini gününde ведомствоны veteranlarımla bugünlükte kulluk etkenlerini algışlagandılar. Anga atalgan kuvançlı jıyılığa Respublikanı başçısı Kazbek Kokov, prava nizamını saklauçu organlarını keleçileri veteranları da katışkandılar.
республиканы оночысы полициячыланы профессионал байрамлары bila alışlagandı. Qabartmalqa республиканы içli organlары prava nizamını saqlauçu başqa ведомстволар bila birge amanlıqqa, korrupsiyaga qajau, terrorizm hem ekstremizmle baylamını buzuqlarını toxtatuda hayırlı iş badırğanda çertkendi Kazbek Kokov. Anı bila birge wa jamoat qorqusuzluqni, respublikada tinchliqni, kelishuvlikni jalçıtu janı bila mağanalı jumuşta tolturulganını belgilegendi ol. Bugünlükte respublikada jamoat politika hem sotsial sferada ışangılıq saqlangandı, iç işli organların keleçileri qıyılları ulu bolganını da bilebіз. クリミアタタール語。クリミアタタール語はクリミア半島を中心に居住するクリミアタタール人によって話されるチュルク系言語の一つ、クリミア語とも呼ばれる。クリミアタタール人の民族離散の結果、ウズベキスタン等の中央アジア諸国、トルコ、ルーマニア、ブルガリアにも話者が存在します。話者数はクリミアに26万人、中央アジアに15万人と推計されます。言語系統はチュルク諸語のキプチャク語群に属し、同語群のクムク語、カラチャイバルカル語に近縁とされますが、オスマン帝国との歴史的な関係からトルコ語からの影響が顕著に見られます。そのため、トルコ語が属するオグス語群とキプチャク語群の中間として分類する場合もあります。語彙はアラビア語、ペルシャ語、トルコ語、ロシア語からの借用語が多いです。ユネスコが発表する消滅危険度評価では重大な危険とされております。Selam aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba. Adınız ne? Adın ne? Benim adım Ruslan. Kaç yaşındasın? Ben 18 yaşındayım. Ben sabah turam, betimni yuvam, aşağıyım, mektepke ketim. Mektepte biz yazamız, okuyumuz. Son ben evge gelem. Evde ben rahatlanam, derslerimni yapam, oynayım. Akşam televizor bakam, kitap okuyum ve yuhlamağa yatam. カライム語。カライム語はヘブライ語の影響下に成立したキプチャク語群に属するチュルク諸語の一つです。カライム語はリトアニアやクリミア、ウクライナのカライ派ユダヤ教徒が話す言語ですが、現存する話者は非常に少なくなっています。クリミアのカライム語話者はユダヤ教徒に改宗したとされるハザールの末裔であるとする議論がありますが、未だ定説には至っておりません。カライム語のリトアニア方言は主にトラカイの小さなユダヤ教徒コミュニティで話されています。トラカイはかつてリトアニアの首都でした。この町のユダヤ教徒は1397年から1398年にかけてビタウスタス大公によって城の防衛のために連れてこられた歴史があります。この町ではカライム語を観光の目玉として公的に支援しているため、カライム語が生き残る可能性が期待されています。Biz Litvanın karaylar kayısı buladlar hesaplıkta gelgenler Kırım'dan. Anda biznin atalarımız da italarımız idi. Hazar birlikte da Kipçak birlikte. Sözleyim ben Karayçı yaş günlerimden. Ben başladım yürüme de başladım sözleme Karayçı. Biyenç günler kaçanış köpşeye girdiler, irladılar. Galiba aşığımız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. タタール語。タタール語はバシキール語やカザフ語などに近く、系統的にはチュルク諸語のキプチャク語群に属し、ロシア連邦に属するタタールスタン共和国の公用語です。特にカザンタタール語とも呼ばれます。タタールスタン共和国の他にも、ウクライナやトルコ、中国など広い範囲に話者が分布しています。クリミアタタール語は同じキプチャク語群に属しますが、タタール語とは系統の異なる別言語です。また、シベリアタタール語は
独立した言語であるか論争があります。形態法は膠着的母音調和を持つ。語彙にはアラビア語やペルシャ語、ロシア語からの借用語が多いです。20世紀まではアラビア文字を用いて表記されてきましたが、1927年にラテン文字のアルファベットが制定されました。1939年にはキリル文字により表記に改められ、1999年9月15日、タタールスタン共和国の国会は再びラテン文字のアルファベットによる聖書法を復活させることを決定し、2001年9月1日より実行に移されました。しかし、この動きを受けて、ロシア上院は2002年、ロシア連邦内のすべての言語表記はキリル文字に基づくものでなければならないという緊急の決定を採択しました。また、2004年10月にはロシア連邦憲法裁判所がタタール語の地位に関する問題を討議している。憲法裁判所は2004年11月16日に連邦内の諸言語の表記の制定についてのロシア連邦の立法府の権利を認める判断を下しています。Көзөн кыш кергәндә казларны өмәләп эшкәртү чарасы. Каз мамыгыннан мендәр, түшәк, ястыклар ясыйлар. Каз итеннән аш, су өчен файдаланалар. Каз өмәсен бигрәк тә кызлар көтеп алган. Йолкыган казларны көянтәгә асып, кызлар шишмәгә су буена алып төшкәннәр. Шул суда казларны юганнар. Гадәттә, гармуннар тагып, кызлар белән бергә егетләр дә шишмәгә төшкән. バシキール語。バシキール語はロシア連邦のバシコルトスタン共和国を中心に居住するバシキール人によって話されるチュルク系言語の一つです。ロシア連邦内で140万人の話者がバシキール語を母語としています。話者の大半はバシコルスタン共和国及び隣接するタタールスタン共和国、ウドムルト共和国に居住しています。1930年にはラテン文字、1938年にはキリル文字による聖書法に切り替えられました。ユネスコが発表する消滅危険度評価では脆弱とされております。カザフ語。カザフ語はチュルク諸語のキプチャク語群に分類され、カラカルパック語、ノガイ語、キリグス語などと近い関係にあります。方言は北東方言、南部方言、西部方言に分類され、語彙や発音に違いが見られるものの、それぞれの差異は大きくはありません。カザフ語の文語は北東方言に基づいています。歴史的にカザフ語にはアラビア語、ペルシャ語、モンゴル語の語彙がしばしば借用されてきましたが、アラビア語、ペルシャ語はタタール語、ウズベキ語、ペルシャ語の一方言であるタジク語などの言語を経由して輸入されました。他のチュルク系の言語に比べアラビア語、ペルシャ語の借用語は少なく、ロシア語からの借用語が多いです。20世紀前半に改良アラビア文字で表記、ラテン文字の採用を経て1940年から改良キリル文字によるカザフ語の表記法が採用されています。2016年にはカザフスタンの大統領であるヌルスルタン・ナザルバイフによってラテン文字の表記への移行が宣言されました。2017年9月11日にはその草案が提出され、その後数回草案を改定しています。ソ連から独立した後もカザフスタンは他の中央アジア諸国に比べロシア語が使用されることが多く、カザフ語は国家語、ロシア語は実質的な共通語としての地位を確立し、都市部ではカザフ語よりもロシア語を得意とするカザフ人は少なくありません。こうした状況下でカザフスタン政府はカザフ語の振興を挙げて、カザフ語の急速な台頭とロシア語の重要性の低下に対して抵抗を感じる人間がいる一方で、マスメディアにおけるロシア語の支配的な地位を疑問視する意見も投げかけられています。Amansız ба, сәлеметсіз бе? Ахуалыңыз қандай? Көріспегел көп болды ау? Иә, көп болды ғой. Күйлімісің? Айтар жоқ. Жұмысыңыз арбалас па? Қалыпты. Аты жөніңіз кім болады? Атым Оразбек. Қайдан келесіз?
Altay'dan жаңа geldim. Saparınız sәтті болған шығар? Сәтті болды. Çarşap çaldıkkan шығарсыз. Енді тынығып демалыңыз. Үй ішіңіз тегіс аман ба? Тегіс аманшылық. Рахмет сізге. Лаужанға менен сәлем айтарсыз. カラカルパック語。カラカルパック語は中央アジアのチュルク系言語の一つです。ウズベキスタン領内の自治共和国カラカルパクスタン共和国に居住するチュルク系民族であるカラカルパック人によって話されています。言語系統はチュルク諸語のキプチャク語群に属し、カザフ語、ノガイ語に近縁とされますが、近年では語彙や文法面でウズベキ語からの影響を顕著に受けています。Desem, ben hali endi geldim. Biz hali o'rganmaganmiz. Men shuningda bo'layman. Qaralpaqlar paxtasi bilan o'zining mehmondo'stligi bilan o'zining tikanan milliyligi, milliy muzeylari, atab aytganda muzeyimiz dunyo yuzida 2-o'rinda. O'zining естеликлери, muzeylari bilan maqtaniladi. O'zining milliyligi, tili, gerbi, o'zining yeri, avqomi. Paxtasi bilan Muzeymen, madaniyatmen, o'zining tariximen maqtaniladi. Mamlakatimizning siyosatini yuritib o'tirgan ulkan yoshlarimiz bilan, yuqori boshlarimiz bilan maqtanadi deb o'ylayman. ノガイ語。ノガイ語はチュルク諸語のキプチャク語群に属する言語です。話者はロシア南西部カフカスに居住するノガイ族の人々です。ユネスコが発表する消滅危険度評価では重要な危険とされております。Кеш яхшы болсын, баалы телекараушылар, эфирде Қараша Черкеш өкмөтлүк телерадио компаниясының Ноғай бөлігі. Береміз соңғы хабарларды. Айтулы Ноғай ақыны Алиби Романов өзінің яз домбырашылармен біздің йұртта қонақта болып кетті. Ноғай районының Икон халқы ауылының орта мектебінде халқымыздың белгілі ұлы Совет Союзының батыры Қалмырза Кумуковқа мемориал тақтасы ашылды. Хабарлайды Рабиат Кокова. Эрклияның естелікке айланған, өлімсіз даңқ халқыңа қалған. Бұл сөзлер ұлаталық қауғада янларын құрманлыққа берген егітлерімізге айлақ келсілі. Қараша айының иетісі, Икон халқы ауылының мектеп азбары қонақларға толы. Олар барысы Совет Союзының батыры Сахатгерейдің ұлы Қалмырза Кумуковтың естелігіне мемориал тақтасы ашылу митингке йылғанлар. キルギス語。キルギス語はキルギス共和国の国語です。チュルク諸語のキプチャク語群に属し、カザフ語と近い関係にあります。キルギスの他に中華人民共和国の新疆ウイグル自治区やカザフスタン、ウズベキスタン、タジキスタン、アフガニスタン、トルコなどに住むキルギス人の間で話され、430万人の話者がいます。ソ連では1928年からラテン文字により表記をとっていましたが、1940年からはソビエト連邦の言語政策の転換によりキリル文字を用いる聖書法に改められました。キリル文字の聖書法はキルギス独立後も引き続き使用されています。Salam aleykum. Kutmandu tağınız menen. Kutmandu gününüz menen. Көңілді keçiniz menen. Қандай тұрасыз? Рахмат, жақсы. Рахмат, жаман емес. İşleriniz қандай, жақсыбы? Жақсы. Қош бол. Жақсы қалыңыз. Бары ойдағыдай болсын. Биыл жай суық болғандықтан түшім жаман болды. Ақырқы жылдары аба ырайы жақсы емес.ウズベキ語。ウズベキ語はチュルク諸語カルルク語群に分類される言語です。ウズベキスタンの公用語です。ウズベキスタンでは1992年以降は公式にはラテン文字で表記されるようになりましたが、それ以前はキリル文字で表記されていました。現在でもキリル文字表記は盛んに行われています。ウズベキ語の話者の大半はウズベキスタンに居住しています。またタジキスタンに120万人、
キルギスに55万人、カザフスタンに33万人、トルクメニスタンに31万人が居住し、アフガニスタン北部、中国の新疆ウイグル自治区にもウズベキ語話者が存在します。ウズベキ語は現代ウイグル語に近縁であると考えられています。他のチュルク諸語で広く見られる母音調和の特徴を消滅しているほか、語彙にアラビア語、ペルシャ語、ロシア語を多く含むなどの特徴を有しています。Yaponiyaning oziq-ovqat mahsulotlari Osiyo do'konlarida sotib olish mumkin, lekin qimmat. Yaponiyaning guruch Amerikada yetishtirib, bu yerda arzon sotilyapti. Hozir Montrealda olma mavsumi keldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Qirg'iz Respublikasi Prezidenti Sadir Japarov davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'ldi. Oliy darajadagi uchrashuvlar chog'ida ikki davlat o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash, ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. ウイグル語は中央アジアで使用されるチュルク諸語カルク語群に属する言語の一つです。中央アジア東部のタリム盆地周辺で現在話されています。中国政府の北京語普及政策の下で、広東語、福建語、上海語、モンゴル語、朝鮮語などの言語とともに危機に瀕しています。語彙はアラビア語、ペルシャ語、ロシア語などからの借用語が多いです。ウイグル語にも母音調和の特徴はありますが、他の諸語に比べかなり不規則な面を持っています。中央アジアで9世紀から16世紀頃にウイグル文字で表記されていた言語である古ウイグル語は別の言語です。そのため古ウイグル語と区別するためにウイグル語を現代ウイグル語または新ウイグル語ということがあります。古ウイグル語は現代ウイグル語とともにチュルク語族の一つでありますが、言語学者の分類するところによれば系統を意にしているため、使用される地域の分布も異なります。現代ウイグルの話者は20世紀に至ってウイグル人と呼ばれるようになった民族であり、古ウイグル語と現代ウイグル語の間には断絶があると考えられます。文字はアラビア文字を改良したペルシャ文字が伝統的に使われていましたが、20世紀になると旧ソ連ではキリル文字に切り替えられました。一方、東トルキスタンではラテン文字が公式に採用されたものの、1982年から改良アラビア文字の導入にてペルシャ文字の使用が復活しています。Yakşı Ehvaliniz kandak? Yakşı. Sizin için yaman emas. Rahmet. Mümkün. Xudo guvoh bo'lsin. Bu chin dilimdan qilgan qasam. Endi o ishongansiz. Kulimsirab turgan go'zal jamolingiz o'tkazgan barliq savalligimni kechirdiganligingizni ifodalab turibdi. Menga nimanchi qaraysiz? Bakmi go'zalkansiz, qarab qonmayaptimi? Men shunchalik chiroyliman. Dostlarım kayalarda Nerede kaysı çeledeサハ語、ヤクート語。サハ語はチュルク諸語のシベリアチュルク語群に属する言語です。シベリアに住むチュルク系民族であるサハ人の言語です。話者数は約46万人です。ヤクート語とも言われます。サハ語はチュルク諸語のシベリアチュルク語群の中では最大言語です。チュルク語諸語に属する言語は一般にお互いに共通性が高いのですが、ヤクート語群は他のチュルク語との違いが大きいです。シベリアチュルク語群としてクラスノヤルスク地方タイミール自治管区のタイミール半島で話されるドルガン語があり、サハ語とはごく近い関係にあります。サハ人はロシア連邦のサハ共和国に住んでおり、またハバロフスク、トルコ共和国をはじめ各地に小さい集落があります。サハ共和国内では異民族間の共通語でもあります。
ユネスコが発表する消滅危険度評価では脆弱とされております。Здравствуй, здорово. Добрый день, өте күн. Добрый вечер, өте кәһәне. Нургунду, өте күнінен. О, Акира, здорово. Көрсіз патақпет ыратта. Кырджык ыратта. Кепсән барду. Кепсән соқ. Оттон айыға. Меха әме соқ. Хайдақ үйеріне сылжағыны. Сен әтәңе. Оттон ән хайдақ оларағыны. Мен әме үчігейдік оларабын. Арба кәлер ыйга саха серегер барар болдым. Әчі берден, онны түхөр болағыны, бір неделе болабын. Үләғінен барағынды. トゥワ語。トゥワ語は、ハカス語、アルタイ語、ショル語とともにシベリアチュルク語群に分類されるチュルク諸語に属する言語です。ロシア連邦トゥバ共和国を中心にブリヤート共和国、モンゴル国、西部中華人民共和国、新疆ウイグル自治区などに住むトゥバ人の間で約23万人によって話されています。ユネスコが発表する消滅危険度評価では脆弱とされております。Амар цагаан эслэрбэ эргэм хүнлөг дувач оном хатаг гүлэрм угбаларм жингэлэрм дэстэлэрм дагмаларм эслэр бүгдэгээ уйгу шог гулуг кимнин алдан алжиг мөнгөн алжиг эрийнэ Азианын төвүнэн дэлгэм болов саян таңда одоонун баарынан менлэж битэрмэн эрдэн гайны хүнийг эрдэн болса төрэн дава доловстон төрэн ие доловстон эргэм жоргааранжиг күнү баптараар жангаштан мен дава мен деп жүрээнин кызыл от ичинде диңрэп жороор сагас сэтгэлэг сармналып гуйумналып дойлуп жороор киши биресинге ショル語。ショル語はトゥワ語、アルタイ語、ハカス語とともにチュルク諸語、シベリアチュルク語群に属し、ロシア連邦ケメロボ州に住むショル人の間で約1万人によって話されています。ユネスコが発表する消滅危険度評価では重大な危険とされております。Шорт или Юргенджабас, Шорпичик, Ара, больница, Суг, доктор, Мен, Лепешке, Кажик, Иблик, Кая, Кебеге, Қазын, Латчын, Мешке, Ныбыртқа, Сыңра, Омаш, Өр, Палық, Жер, Сыйбаш, Тарақ, Uzun, Ügler, Çanşar, Şerke, Iştan, Ejik, Yakup, kanalıma kirgen üçün algıcım polsun. ハカス語。ハカス語はトゥワ語、アルタイ語、ショル語とともにチュルク諸語のシベリアチュルク語群に分類される言語です。ロシア連邦ハカス共和国を中心にケメロボ州、クラスノヤルスク地方などに住むハカス人の間で約6万人によって話されています。ユネスコが発表する消滅危険度評価では危険とされております。南アルタイ語。南アルタイ語はチュルク諸語のシベリアチュルク語群に属する言語です。オイロト語、オイロート語とも呼ばれます。ロシア、モンゴル、中華人民共和国、
カザフスタンが国境を接する付近のロシア側で話されています。北アルタイ語とは相互理解性はありません。アルタイ語は南アルタイ語が基礎となっています。ユネスコが発表する消滅危険度評価では危険とされております。Сүрлүү күнле күндүлүү делегөрөчүлөр, каруу жерлештер жакшылыкты таңлады федерал программаны сүрлүү күнле деп берилте онун ары улалтып жат. Студияда бүгүн мен Амыр Елкачынов. Бүгүнкү айдын 20 күнү среда айдарда күн неле аңланганын көрүп ийектер. Бүгін делеге içinde метрологияның күні темдектелет. 1985 жылда Парижда Албатлар ортодо дипломатикалық конференция өткөн болгон. Ол ушта орондордо баштапкы ката билим техникалык төптөрү тургузулган эди. Мында 17 орон өмө-дөмө иштер деп колдорун салган деп кетирлерди айдылат. Олордун тозунда Россия Федерация база болгон. Онун кийинен база 33 орон бу төптөжүгө кошулган эди. Онлығы жауат елекеде травматологтардың күні база темдектелет. Травматология сынықпычықтарды, сыйрықтарды, ширтер білім. Археологиялар түйкіде қанша чақ. 西部ユグル語はユグル族によって話されるシベリアチュルク語群に属する言語です。中国甘粛省に分布します。古ウイグル語の末裔にあたりますが、現代ウイグル語とは別系統で、相互理解の可能性もありません。ユネスコが発表する消滅危険度評価では重大な危険とされております。Biz mesa tallası esa driski hükümet la yoktur dedi. Biz bavar turgan kişi tuşun ga tapa fıcırım gay. Anlamını yeter. Maylı kaynağının üstünde sırvala verir. Koyeti de bakaydı ekine. Koyeti. Çarşı. Çağırımdı şey. Karıptık. Mayıdı yaktık. チュバシュ語はチュルク諸語のオグール語派に属する言語です。チュルク諸語の語派は大きく分けると、チュルク語派とオグール語派に分けることができますが、現存する唯一のオグール語派の言語となっています。オグール語派とチュルク語派の関係について、言語学者の中でコンセンサスはまだないようです。チュルク祖語は紀元前500年頃まで共通であり、その後分派したという説。オグール語派は西暦100年から400年に音声が変化する前の古いチュルク語を表しているという説。オグール語派の R 方言とオグズ語の Z 方言への分離を紀元前2000年にまで遡るという説。以前、チュワシュ語自体がチュルク語化したフィン・ウゴル語だったという説もありましたが、現在は古い時代にチュルク語派と分かれたという見解のようです。Ebe Albina yatla. Börendegensem Kaşhi Abad Şime Kayriş. Çabaş yen Pidi Hitre Vırın. Atebe anne Vırmana Kayriş. Herih İge Şulhi Arjin Adılda Putsa Vilня. Республикара вырма бурать халихи савынмалы сахал деші ел хужалық министерствинже. Сумахран тештырыда да пыржайыши культурызыне вунды ғырбин гектар жинжегіна тербейлене. Красноармейский районенче 7 миллион тенгелік асфальтада хыды сейлі шул сарма теллевлартна. 以上いかがでしたでしょうか。今回はチュルク諸語に関して本当に簡単な内容を紹介しています。もっと詳しい内容についてはまたの動画をお待ちください。ご清聴ありがとうございました。